kennir þér að búa til nánast hvað sem er sem tengist hugbúnaði. Það eina sem þú þarft er tölvan þín og kunnáttu. Tölvunarfræði er stórt svið, erfitt að skilgreina í einni setningu en í raun og veru að rannsaka það hvernig við fáum tölvur til að gera það sem við viljum að gera. Einfaldasta útgáfuna þessu er við lærum forritun eða kennum forritun en líka þá erum við líka að tala um takmörk þess sem við getum gert með tölvum og hvernig við getum þróa nýjar aðferðir við að leysa verkefni með tölvum. Í náminu tölvunarfræði er rosalega mikið fara á fræðin á bak við forritun og tölvur almennt og maður fara að búa til ýmislega forrit, bæði stór og lítil og að loka árunni fá að gera tvö stór lokaverkefni sem við ráðum alveg sjálf hvað að gera og það getur við rosalega gaman. Námið í tölvunarfræði er svolítið njörfa niður í upphafi. Við höfum þarna kúsa sem að allir þurfa að taka fyrst á þarna árið en eftir það höfum við mikið val. Við byrjum á því að kenna undirstöðuðatunum forritunar og við gerum ekki ráð fyrir því að nemendur hafi einhverja reynslu af forritun þegar þau koma hingað inn í námið. Þannig að við byrjum í raun og veru algjörlega frá grunni. Og í blandið þetta eru teknir með nokkrir stærðfræðikúsar og síðan bætist við heilmikið val á annað, öðru og þriðja ári. Og ekki bara valinn á tölvunarfræðinnar, heldur líka annarra deildar en háskólans. Rannsóknir að spanna víða völl, það er annars vegar hérna rannsóknarhópur sem er í að rannsaka forritunarmál og er að búa til forritunarmál. Annar hópur er að vinna í tölvuskýjum og hvernig best að haga reikningu í tölvuskýjum. Og sjálfur vinn ég á sviði lífupplýsingafræði þar sem að verið er að vinna úr gríðarlega miklum gögnum sem koma úr erðafræðirannsóknum og verið að púsla því saman í heildstæð erðamengi. Tölvunarfræðingar geta starfa nánast hvar sem þeir vilja. Flest fyrirtæki hafa einhverja tölvur og þurfa einhverja sérfræðinga þar á bakvið. Þannig að það er hægt að sækja og vinna hjá nánast hvaða fyrirtæki sem er. Tölvunarfræðingar starfa víðsvegar, annars vegar má segja að það starfi helst náttúrulega í stærri svona hugbúnaðarþróunarhúsum, bæði í innan einhverju deildum í rannsóknar og þróun innan stærri fyrirtækja og líka í smærri nýsköpunum fyrirtækjum. Og það er í raun og veru allstaðar sem að þörf er á tölvunarfræðingum, ekki bara við hugbúnaðarþróun beinlínis, heldur líka í alls konar öðru rekstri sem tengjum fyrirtækjum.